KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Inussivimmi unammersuarneq aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Uanilu unammisuupput GSS Nuumminngaanniit aammalu Norsaq HC Aasianniit. Massakkut GSS-ikkut 21-eraaqqallutik siuaqqapput, Norsaq HC aqqanileraaqqasut. Uani anniaateqalaarneri ilai sipaarfiulaarput GSS-ikkut tungaanniit, illuatungaanili tamarmik suli friskiullutik piareersimalluarput, kisianni taamaakkaluartoq unammineq imatut nalunarpallaarunanngilaq massakkumuugallartoq kikkut unamminerup naammassinissaanut ajugaasinnaanersut, periarfissaqarnerunersut. Tassanilu Norsaq HC periarfissarsioqattaarpoq suli tunniutiinnanngillat soorunami aamma pissutissaqanngillat, unammersuarneq suli unamminerit marluk minnerpaamik unamminerusussaammata. Suu. Aamma taanna Norsakkut ilisarnaatigisarpaat minutsit kingullermik tikillugu akiuuttarama kila. Suu. Tunniutiinnarneq ajoramik. Tassa uani aamma unamminermi peqataanngilaq Aqqalu Sandgren aamma qitimini ippigisaqalaarnini peqqutigalugu maannakkut qasuersaartikkallarpaa, kisiannigooq ajorpallaanngilaq, immaqa unamminerit tulliuttut piareersimajumaarpoq. Nuka Heilmann, Malik Kleist Andersen. Andersen. Artibaldimut kusanavissumik. Maanna sassartoq stusserlugu. Torrallaavippaa. Tassa qularnanngilaq saameqatini oqaluttuusoq isiginnaartarsimasalloq. Atia taassanngilarput. Atia taassanngilarput. Eqalunnguaq tassa uani aallartikkaangama bakkimi taava pulasarpoq. Stregi marlunngorlutik, suu, taanna aamma immaqa una taamatut assersuinerat 5-1 unammillerniarlugu taamatut. Suu. Inissittarpoq. Una Simon Thorleifsen titarnerup killinganiittoq aamma silataanut pigaangami silataani tassami aalassarissukasiuvoq aamma måleriarsinnaasarluni. Tunniunnerluttoorpaat Norsaq HC-miut, taamaalillutik GSS arsamik siumut. Nuka Heilmann. Tassa malunnarpoq Nuka Heilmanni uani imatut pulaniarsuaqattaanngilaq aamma måleriaqattaarsuaanngilaq. Immaqa sianiikannersumik arsarneq aqorujoorlugu taamatut. Aamma pisariaqannginnami chanceni immaqa oqarsinnaavoq, suu, tigusinissaa ila. Chanceni tiguseqattaaleraanni periarfissaq aamma annertusisaramik. Suu. Arlaatigut mianersuutaqaraanni. Aamma arlareeq qeqqaniissinnaagaluarpoq kisianni aqutsilluarsinnaasut soorlu Nuka Heilmann. Aamma isertitsivoq Pele Lynge. 23-12. Tassa GSS-ikkut qeqqaniissinnaasut aqutsilluarsinnaasut Nuka Heilmann, Miki Heilmann, aammalu takoreerparput Milo Rosing aamma tassaniissinnaalluartoq. Nuka Heilmanni ajoquseriataassappat, Miki Heilmanni massakkut seeqqumigut ippigisaqareertorlu aamma qeqqani aqutsilluartussani amigaateqalissaguni aamma ajornartorsiutaasinnaagami uku finale eqqarsaatigalugu qulakkeeripajaarmassuk massakkut. Minutsini marlunnik. Taamaattumik aamma immaqa immikkoortoq siulleq annerpaaq Miilu tassani arsartinneqarpoq. Suu, una Eqalunnguaq Christiansenip ajassinera aamma naammagittaalliutiginngilaa inuttaata nammineq nalunngereerpaa. Taamaattumik aappassaa minutsini marlunnik anisitaavoq. Pingajussaaniissaguni aappaluttumik kinguneqartussaavoq. Tassa soorlu uani Nuka Heilmann periarfissarujussuaqaraluarluni ingerlateqqiinnarpaa. Ja. Aamma sianiginerup. Svend Lennert pingajussaanik isertitsilluni. 24-12. Norsaq HC arsamik ingerlatsipput. Minutsi ataaseq sekundillu qulit suli ataatsimik ikinnerussaamik. Ukua naammasseriarpata unamminerup tullia taanna pissanganartorujussuuvoq. Ja. Assut qilanaartuutissaqarpusi isiginnaartut. Tassa semifinali pajaaq. Suu. Ingerlanneqartussaavoq. Uani taamatut GSS arsaannaruni tassa qulakkeertussaavaat finale. Marco Geisler. Geisler. Soorlumi tassa titarnerup killinganiittartuittut arsaq tigugaa. Ja. Ataasiinnarmik akorlugu Pele Lynge strafferluni isertitseriassaaq. Arsaq attoraluarpaa Brian Larsen, Tuuti. GSS 25-arpoq. Minutsit arfinillit immikkoortup aappaani ingerlareersut. Aamma maannakkut Norsaq HC tamakkerput. Henrik. Mads Henrik Jakobsen titarnerup killinganut tunilluavillugu. Tunilluagaa. Malik Andersen. Kleist Andersen. Uani unamminermi arsarluartorujussuuvoq Malik Kleist Andersen. Aallarteqqammernerminni tallimaraariarluni. Una unamminerit siuliini assorsuaq takutitsilluarnikooqisoq una unammineq takussaavallaanngilaq. Tassa David Brandt uani takusinnaasanni ataaseraarluni isertitsereerpoq. Malik Kleist Andersen anivoq taavalu Archibald Lennert bakkimut inissillugu. Kuluk. Kuluk. Ja, Lyberth. Lyberth sinaanut inissillugu. Titarnerup killinganut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoraa. Norsaq HC siumut arsamik ingerlatsipput. Eqqartorneqalerami. Ja. Sanasumik qaangiigaluarpoq. Noah John Davidsen isertillugulu. Aamma Noah Johnni iserteriakkani immaqa tamarluinnarmik isertippaa uani. Ja. Unamminermi. Aamma pitsaviusarami siunissagissaarluartorujussuuvoq aamma. Tassa oqimaallilaarsinnaaguni tassa. Suu. Nunat allanut unammisartunut titarnerup killingani piukkunnartorujussuuvoq. Tassa assersueriaasia aamma nukittoorujussuunngikkaluarpoq kisianni immaqa talikkaarujussuuvoq. Ujaluunnaagunaami. Suu. Aamma. Talikkaarujussuullunilu. Suu. Nammineq unammisartuugallarama sungiusaqatigisarnerani ajornartinnerpaasartakkama ilaattut isiginiartarpara Noah John qaangeriassallugu. Ja. Initusartorujussuuvoq. Joo, inissillaqqikkami aamma. Suu. Sassapallattarpoq silataani måleriarnissaq ajornarlutillugu aammalu pulariaraanni tigutipilorumagaanni tassa. Soorlu. Fejlscreening. Suu. Nalileraat. Tassa minutsit quliiluat immikkoortup aappaani ingerlareerput. GSS målinik 13-inik siuaqqavoq. Qalunnguaq Christiansen. Silataani. Aammalu ilummut pulasoq. Mads Henrik Jakobsen misiligaluarpoq. Uani minutsini marlunnik anisinneqassappat Qalunnguaq aappaluttumik kinguneqartussaavoq. Soorlu allaasimasoq. Nummer 23. Suu. David Brandt. Brandt. Uani kukkusoq. Ja. Anisinneqarpoq. Ja. Unaana tullia. Aap. Suu. Una aamma Qalunnguup tacklingia aamma. Minutsit marluusinnaarpasikkaluarput ila. Suu. Ja, uani ajakkamiuk David Brandt. Qujanartumik, 28-14. Qujanartumik taamaattut ikittuarannguupput. Ja. Taamatut eqqunngitsumik tacklerinerit. Arsaq HC, arsamik periarfissarsioraluarpoq iluatsinngitsumik, ingerlaannaq sukkasuumik GSS. Heilmann. Marco Geisler. Kuluk, ja, løber. Akorluanngitsooramiuk. Soorluuna måli 14-it massakkut GSS siuaqqavoq. Minutsit suli 19-it amigaataapput. Imatut annerusumik kusanartumik. Qanorpiaq uani arnalingikkuni arlaatigut annerpasikkami. Uani paarinngitsooramiuk assersuisup ila. Balancerut, dommeri aggeqquneqarpoq. Tredje dommeriminngaanniit. Eqalunnguaq Christiansen. Pingajussaa 2 minutsimik nitaavigineqarmat aappaluttumik kinguneqarpoq. Uani naammagittaalliutigigamiuk illuanigooq 2 minutsiussapput aamma taannertaa aamma isumaqatigiittassami. Suu. Assartorneqarsinnaanngilaq aamma sungiusaasuugami arsartunik illersorniarlugit taamatut. Suu. Tassa massakkut aappaluttuligaagaangamik maluginiarneqarsimassaaq teqeqquini issiaveqarpoq. Ja. Taakkunani, taakku qimaqqusaanngilaat, aniinnaqqusaanngillat. Unamminerup sinnera tassanngaanniit isiginnaartarpaat. Kuluk R. Lyberth uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Målmand Niaquaq qulaatilaannguarlugu. Massakkut inuusuttut nummer 57-imik kiatilik Aqqalu Nuka Jakobsen aammalu GSS periarfissarsiorpoq. Kuluk R. Lyberth. Aamma straffe. Aamma taanna immaqa ingerlanerani arriitsinnaarneq takussavarput. Ja, aajuna sikkani sassartikkamiuk uninngaannarsimasuuvoq najussanngikkaluarpoq kisianni uninngaannannginnami. Pele Lynge. Qulaatilaannguarlugu. Nuannarissavaa. Aana arriitsusinnerani. Imaattoq måli qaqutigoorput. Ja. Målmandiulluni qinngarnaarunartorujussuit. Suu. Isigalugit attorsinnaanagilluni. 30-14, minutsit 12 sekundit 30 ingerlareersut. Archibald Lennert arsaarsortuarneratigut. Ja. Marco Geisler. Archibald. Ja. Målerallaqqissorujussuaq Archibald. Suu. Tassa taakku Archibaldikkut aamma qujanartumik massakkut isersimatinneqarluartut aamma imminut upperinerannut qaffassaataassajunnaarsivoq. Suu. Aamma ilaasa inuusuttuaraannaanngikkaluit, aamma ilaatigut imminut uppererpiarpasigatillu naak takusareeraluarlugit pisinnaasaat. Ja. Sungiusarnermi qaffasittaraluartut unammersuarnerit allaanerusaramik ingammik isiginnaartoqartillugu. Ja. Aamma taakkua kisitseqataasinnaasarami pisariaqarpoq. Taakkua arsartinneqarlualaarlutik. Suu. Aatsaannguaq Jakob Johansen, Norsaq HC isertitaasa 15-issaa isertippaa. Marco Geisler, Heilmann. Ajornanngivissoq attorneqarpiaraanilu. 32-15. Minutsit 44 ingerlareersut. Imaappoq minutsit 16-ingajaat. Amiaataapput. Nuka Heilmann. Archibaldimut. Arsaq tunniunnerlunneraalalaarami aammalu. Qaninnermut immaqa tunniussimasinnaagaluarpaa. Nateq allartinneqaqqaalaarpoq. Soorluuna naammassinissartik utaqqipajaanereeraa. Ja. Minutsit 15-nerujussuit suli amigaataagaluartut. Ja. Annerusumik. Målillu 17-it nikingassutaallutik. Suu. Taamaalillutik tassa GSS qulakkiissavaat finalimut sapaatiuppat angunnissartik pointit arfineq-pingasut pigilissagamikkit. Suu. Taavalu oqaatigereerput unamminerup tullia tassa Nuuk arfininnik pointillit aammalu Aqissiaq sisamanik pointillit unamminissaat apeqqutaaginnalertussaalluni. 3 meter. Nuka John, Nuka Heilmannimut. Marco Geisler. Pele. Oraaroq iluatsinngitsumik. Nuka Johnni, Nuka Johnnimigut taarpallakka. Nå. Immaqa Nuka tiguleraa. Ja. Simon Thorleifsen. Isertitseqqippoq. 16-erartillugit. Minut 16 ingerlareersut immikkoortuarpaani. Taakku malippaat assut affaa isertitaa, tassami. Suu, tassami. 20-10, tamakku 26-13 taamatut. Marloriaataa siuaqqasaqattaarput. GSS Malik Kleist Andersen. Akungajaappa. Tasmaoq. Kaali Brandt. Periarfissarnerup killinganut. Seerp Jaakunnguaq Johansen. Isertitami aappassaat. Suu. Nivi akulloqqullugit tunniullualaavikkamiuk Karl Brandtip. Takannartakassaaq eqqugajalluinnaavippa. Suu. Inissaqarpianngitsoq arsaq akulloqqullugu. Malik Kleist Andersen isertinneqaqqippoq. Isertillugulumi. Inissilluaqalugu. Assorsuaq unammilluarpoq taanna. Ja. Maannamut soorlu aamma unammilluarpaat. Toqqaasoqalerpat imaattoqangaat tassami periarfissaqangaatsiartoq. Suu. 33-17. Minut 47 ingerlareersut. Aamma arsarluartut ilagivaat straffinik tigusisartoq Pele Lynge. Aamma, ja, aamma taanna arsarluartorujussuuvoq. Iserteriakkani tamapajaarmi immaqa isertippai. Aammalu talerpiata tungaani isersimaqqammerpoq Arti Palm. Taakkua periarfissat ilaanniissinnaalluarput. Mammuni kiatilik. Gert Carlsen. Aamma. Isertilluavillugu. Pele Lynge. 34-18. Minutsit 12 kisimi amigaataapput. Unamminerup tullia eqqartutallalaariarutsigu immaqa Nuummiut seks pointeqqapput Aqissiarlu fire pointeqqallutik. Tassani Aqissiaq ajugaassagaluarpat aqagu unamminissat. Aqagu, aqagu asuersaarfik. Suu. Ja, aalajangiisuussapput. Suu. Nuuk GSS-imoortussaavoq aqagu. Taavalu Aqissiaq ili akuleriinnuusoraara. Aap. Immaqa oqaatigipajaarsinnaavarput Nuummiut assoroorujussuartariaqarput. Ja. Ukua massakkut pointitigut amerlanerussuteqaraluarlutik. Uku uani unammersuarnermi immaqa. Ja. Ima paasinerlutassaanngitsumik immaqa sanngiinnernut ilaasut akuleriit taakkua Aqissiakkut naggataarutaasumik unammisassaavaat. Ja. Taakku qularnanngilaq aamma Aqissiakkut ajugaanissartik. Suu. Taamaammat aamma qularnanngilaq sukataassaqaat ajugaaniarsaralutik. Suu. Tamarmillumi. Suu. Kisianni immaqa qulakkeerusunnarnerungaatsiassaaq arfininngorpat. Suu. Målerpassuarnik unammissutigineq. Arfininngorpat. Aap. Aqissiaq Nagdlunguamoortussaavoq. Yes. Uani kukkussutigilaarparput. Suu. Uani takusinnaavarput Aqissiaq iligiinnut akuleriinnut 29-21-mik ajugaareernikuuvoq. Suu. Ilumut. Usima akuleriit akersuutilaartut. Ja. Tukasiugaluarput. Unamminerup aappaani. Aap. Naggataani aamma kataassaallutik. Ja. Norsaq HC iluatsingajalluinnarpaa nummer 9. Målip napasua eqquinnaramiuk Gert Carlsenip. Tassa. Inuk Højgaard aamma iserluarpoq. Aasiit oqarsinnaavoq. Suu. Imaattoq. Immikkoortoq. Uani aappaani annaassilluaqattaarpoq aammalu immaqa soorlu ukua isinngitsoortut presserlugit. Immikkoortoq siulliup aallartinneratut inisseqqipput. Tassa. GSS-ermiut Miilu Rosing qeqqanut inissillugu. Suu. Aamma Kuutak qitimigut ippigisaqarmat qasuersaartitsisinnaanngimmat Marco Geisler tassani atorneqarpoq. Marco aamma silataani taanna pingaaruteqarnerpaaq. Ja. Ilaanniippoq GSS-imi massakkuugallartumik. Suu. Taanna immaqa inissat tamakkipajaarlugit. Inigisinnaavai. Suu. Målmandi minillugu. Suu. Immaqa. Silarnaup killinganut tunniuteriaraluarpaa kisianni assersorluarneqaramik. Minutsit qulingiluat ataatilaarlugit massakkut amigaataapput. Mads Henrik Jakobsen. Nummer 10. Karl Brandt, taakkua isertitseraluartoq asserneqarami. Dommeri siggappoq. Ilaatigut taamatut måleriaqqissaarnerani tali saavaniit attorneqartallattut. Ilaatigut siggarfigineqartarput, ilaatigut siggarfigineqarneq ajorput. Tassani sorlerpiaq naliliinerminnut isiginiarnerusarnera. Ja. Taanna naluara uanga. Uangattaaq paasilluarnikuunngilara. Suu, ilaatigut Simon Thorleifsen torrallaavillugu isertitsivoq. Suu. Milo Rosing, qeqqani driblereerluni soorluuna. Tupappasippoq. Tigummilaariarlugu. Suu. Apereppasippoq uanga. Norsaq HC. Minutsit arfineq-pingasut ataallugit amigaataasut. Periarfissarsiorput. Kaali Brandt sukkaqisumik aallartarluareertoq. Aamma. Taanna qeqqarpiaatigut arpakkami uterluni. Minutsini marlunni aamma anisitaavoq. Aatsaat isertitsisoq Karl Brandt. Dommeri. Immaqa. Nalileramiuk naammagittaalliormat immaqa aamma. Suu. Ajatsilluni. Dommeri eqqaagaluaramiuk. GSS periarfissarsiorpoq amerlanerussuteqarlutik aammalu arsaq katallugu Simon Thorleifsen aammalu isertillugu. Kontra. Nakkaserluarniarnerpaat. Aamma qulakkeeripajaarlugu GSS-ikkut. Eqqissigamik immaqa oqarsinnaavugut kiari apparamik. Suu. 36-21, minutsit arfineq-marluk inorlugit amigaataapput. Norsaq HC suli minutsit ataaseq sekundillu 15-it ataatsimik ikinnerupput. Malik Andersen. Uani unamminermi suu allanngitsuugaqarsimanngikkumut arfineq-pingajussaa. Ja. Isertitsivoq. Måli. Tamapajaamallu avataaninngaanniit. Suu. Tassa aamma taakku immaqa oqarsinnaavugut ullutsinni qaqutigulaalernikut, ila amerlanerit pulaqqaarniarsarisaaramik ullutsinni siornatigut amerlanernik immaqa oqarsinnaavugut avataaniit kanortaqarnikuugaluarpoq. Tassa. Galuarpoq. Aamma eqqaagakku silataaniinnaq måleriaqattaarnialerpoq. Suu. Oqaaserpulluunnaanngikkipput. Milo Rosing talerpiata tungaanut inissikannerluni Malik Kleist Andersen qeqqani aallartitsisoralugu aammalu. Una gang. Pele Lynge aammalu målimiittuusoq Ludvig Andersen. Ja, ajunngivittarami. Suu. Pissilluavittarami. Uani arsaq immaqa Pele tiumminerulaarsimasuuniuk taama pissinnikkaatigaluni. Isertissimasinnaagaluarpa. Pele Lynge uanga nuannarivippara teknikkia una, minutsini marlunnik Inuk Olsen. Naa, nummer 9, Norsaq HC-mi. Okay. Gert Carlsen. Siggaareersoq iserteriaramiuk arsaq. Aap. Tassa Pele Lynge teqeqquaniittartutut assorujussuaq tulluarpoq. Pissinnikkaarujussuaq teknikkiilluni. Arsaq paareqqaarlugu naggatissani tikillugu qangattarnissani tamaat qangattareeraangami aatsaat måleriartarpoq. Aamma isersimanerusaleruni immaqa qularnanngilaq unammilluarsinnaasartut ilagiumaarpaat. Ja. Norsaq HC ikinnerullutik immaqa qarsarlualaarsimasuunik uani arsaq tigumminerulaassagaluarpaat. Suu. Kisianni aamma Piilikkut massakkut paarlatsissamaata Lars Ole Lyberth aammalu Aqqalu Sandgreen taakku aamma inangeruminaalaaramik. Ja. Taamaakkami. 38-21. Minutsit sisamat sinnilaanguarlugit kisimik amigaataapput. Suli sekundit 50-it. Norsaq HC ataatsimik ikinnerussapput. Gert Jørgen Johansen, teqqippoq. Norsaq HC isertitaasa 22-ssaat. Sekundit 20 suli. Norsaq HC ataatsimik ikinnerulaassapput. Suu. Miilu Rosing ilummut pulasaqattaarpoq aamma. Suu. Ammaanerni kinguneqartumik. Ja, uani soorlu takusinnaavarput Malik Kleist Andersenip. Noah John. Noah John 100 procenteqqapajaarunarpoq. Ja. Noah John Davidsen. Tassa Norsaq HC uani unamminermi appakaatillattaapput, kisianni unamminerit siuliini eqqarsaatigigaanni pisinnaasaat takoreeraluarpagut annertunerusaraluarput uani unammineq sakkortoorujussuanngillat. Taamaattumik aamma GSS-ikkut målit 40-ngajaaviit massakkut angoqqavaat. Qaqutiguulernikuuvoq taanna målit 40 anguneqartarneri. Siullermik tassa GSS-ikkut immaqa toppernerisa nalaani taanna. Ja, ulluinnarsiutaanikuuvoq. Ulluinnarsiutinnguuleraluarami. Kisianni aappaatigut qujanartumik holdi allat sakkortusiartoqqinnissaa taanna neriuutiginarpoq aamma massakkut soorlu Aqissiakkut puttuteqqipput. Ja. Akutaana Angutimmarik Kreutzmannilu aammalu allat unammisartooreersut taakkunanngaanniit. Suu. Inuusuttunik ilalerlutik unammersuarnermut peqataaqqinnerat assorsuaq taanna nuannerpoq aamma neriuuteqarnarluni. Kivitseqataassaaq, suu. Suu. Tassa siuariartorfiuniarpat nunatsinni aamma holdi allat malinnaasariaqaramik. Taamaappoq. Taanna sungiusarnermiippoq. Aamma unammikkulanerup. Suu. Nernissaat neriuutigissavarput taanna. Tassa. Holdit amerlanerpaat amigaatigisaramik. Uku aamma corona qaangiukkiartuaarnerani immaqa aamma periarfissat ilaanniittuarsinnaapput. Ja. Iluliarmiut, Aasiammiunut unammisarnerat. Karl Brandt isertitsivoq. Norsaq HC isertitaasa 23-ssaat. Aappaaguluunniit aamma periarfissaq ilaanniissinnaagaluarpoq Kujataani, immaqa kattussisoqarsinnaagaluarpoq K33-kkut aammalu Narsarmiut N85. Tamakkua kattullutilluunniit aamma periarfissaq ilaanniissinnaagaluarpoq. Ukua maani massakkut takusagut akuleriit taamatut-pajaaq. Ja. Inissiisoqarsinnaavoq aamma Kujataaneersunik, holdit marluk Kujataa taamatut atserlugu assersuut. Suu. Tamakkua aamma periarfissaasinnaapput massakkut eqqarsaatigaanni holdit amerlasoorsuunnginnerat eqqarsaatigaanni. Nalinginnaasumik taanna uanga atorusunnavianngikkaluarpara. Ja. Ajornartorsiut tassaniippallaanngitsuuppat. Kisianni periarfissaq ilaanniippoq. Ilumoorluinnarputit Miilu Rosing torrallaavillugu målmand qulaatilaannguarlugu GSS isertitaasa 40-ssaat isertippaa. Aammalu piffissaq taamaalilluni naavoq. GSS ajugaallulaarput forwardik Norsaq HC 23-artut, taamaalillutillu tassa GSS arfineq-pingasunik pointeqalerput, taamaalillutillu oqarsinnaavugut matematiskimik imaattunngikkaanni finale qanillisorujussuuaat, uku unamminerit kingulliit soorunami apeqqutaassapput. Kisianni holdit pingasut immaqa oqarsinnaavoq arfineq-pingasunik pointinnassinnaapput aqaguagu unamminerit apeqqutaallutik, kisianni GSS periarfissarujussuarmik taamaalillutik finalimut sapaatiupput ingerlanneqartussamut chanceqartorujussuanngorput. Uani unamminermi unammilluarnerpaaq tusaalaassavarput kinaassanersoq. Nummer 13, GSS-imiit Malik Kleist Andersen, taanna aamma assartoruminaappoq. Suu. Taamaalilluta maanngaanniit unikkallaalaassaagut unamminerup tullia, tassa ullumikkut unammineq kingulleq Nuuk aammalu Aqissiaq unamminissaat aallartileraappat Alienussuimmi aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.